Esto es baja autoestima y si te pasa te está afectando más de lo que crees. Quédate porque vas a entender por qué haces esto y cómo empezar a cambiarlo hoy. Estás en una reunión, tienes una idea, pero no la dices. Y cuando alguien dice algo parecido piensas, eso iba a decir yo. Y te quedas con esa mezcla de rabia y silencio. Te escriben tarde, te cancelan planes y dices, no pasa nada. Pero luego te sientes poco importante. Das consejos increíbles a otras personas, pero contigo dudas de todo. Y no es que no tengas voz, es que en algún momento aprendiste que usarla tenía consecuencias. Rechazo, conflicto, incomodidad. Y tu cerebro hizo lo mejor que sabe hacer, protegerte. Por eso eliges callarte, adaptarte o minimizarte, aunque eso te aleje de ti. No necesitas volverte una persona segura de golpe. Empieza así. La próxima vez que te caes algo, dilo, aunque no sea perfecto, aunque la voz tiemble, porque lo importante es enseñarle a tu cerebro esto. Puedo expresarme y sigo a salvo. Hoy no cambies tu vida, cambia solo una vez que normalmente te callarías. Eso repetido es lo que construye autoestima de verdad.